ore ase obobe. Kwabeire buna gwachete iga aria kwabeire kogokora ebinto bitari kogokia. Mara na amarwa okonywa, gwacha botuko, ndakonyora nyomba minto, bono ase inche na mama ng'o otagete goika. Seboka ominto omobekerete amariogo, akare gose enyaro, aye omotigete bono ogotara, bono aye okumeti onyomere. Aye kijana, simama hapo. Nakuongelesha kijana. Madam. Karibia hapa. Unasema umetoka wapi? Natoka kwetu. Nenda kusalimia wazazi. Uliniambia unaenda kwenu? Hapana, sikukwambia. Uliamua tu kujitoa mwenye nyumba? Hapana, si mwenye nyumba. Ah. Sasa najua nimewamiss sana, ilikuwa niende niwasalimie alafu nirudi. Swali ni moja, ulinieleza ukitoka? Hapana. Ama unataka nipigie mama yako simu? Mamangu hapana, simu yako usimpigie ilipasuka. Eh, si naweza jaribu? Eh? Naweza mpigia? Hapana. Lakini ulilala nyumbani kweli kijana? Hmm? Hmm. Nilienda kulala kwa rafiki yangu. Mhm. Sasa huko nimetoka saa hii. Unajua vitu zangu zenye zimeibiwa kwa hiyo nyumba? Vitu zikaibiwa? Ah, zikarudi. Ulikuja kwangu kunisaidia kazi ama kunipa hasara? Sikufanya kazi. Mhm. Eh. Maneno yako ni mengi sana. Niangalie kwa macho, niko na wewe. Nataka nifike town nirudi nikupakie vitu zako zote kwenu nyumbani. Sasa madam, nipakie vitu niende wapi? Nyumbani penye ulikuwa, hata si nyumbani. Si kazi inafanya. Nasema urudi penye ulikuwa jana. Sasa ukinifukuza nitaenda wapi na kazi nafanya vizuri? Sasa kutoka siku moja hiyo ndio inaleta shida. Unaongelesha nani hivyo lakini? Unaongelesha nani hivyo? Sasa si wewe unataka kunifukuza. Sasa sasa unaita nani sasa? Si wewe. Ni nani? Hakuna. Sioni nikikaa na wewe hapa. Nataka urudi penye ulikuwa. Uendelee na hiyo kazi ulienda kufanya, yangu si ya maana. Tunaelewana? Nimefanya kazi nikamaliza. Si nilifanya kazi. Unajisikiza kweli? Unajisikia? Eh? Eh. Oh, unajisikia? Utakuwa na heshima. Aye notoke ng'a nonywome tae, notoke ng'a nokanyuome tae. Omwana ong'o oramenye nere omonto otinde bono nigo oremerera chinse chia Aa, abanto. nomonto emeseke. Abanto noroche bono omonto I are not educated. Akili pungwani. You are not having Tondama any bono. diploma to O, ask me. Ndigereri, origereri, ondama. Bono okogosha Omanyete ndamwe bono iga buna onde atayang'a, buna onde atayang'a, ngokorere egento otebe pi. Bono inki orakore aa? Ngokorangeria egute eye, okangeria chituki. Ondangere. Ya bono okorwa okorwania. Aye. Ya okorwania. Otete ngogokora amaino bere. Okorwania. Gwasinyeterwe amache kwani. Okorwania. Otete ngogokora amaino pi. Aya. Otakora akira. Tete ngokoboria iga. Tari ng'a gose ngore besa. Tari ng'a gose nebesa ngokogora. Ndabasa gokogosera. Bono tete nkobori. Eh, karaturia aye, turia igo buna ore igo. Tete nkobori riswali erimo rioka. Abanto omos- monto mosacha ochi gotinda chinsa echi amambi. Mambi. Mambi nonyare gokora nonye Oche aye, aye, nonye efamiri yago nonyare koyerigereria. Omotakina Eh? amaru gachagete kare. Eh? Erwachagete otinda kare. Naende yamwana yangotebi. Ntaete ngo- ntaete- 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 ntaete ngosomere. Oigwete? Yangotebi yamwana. Abanto kanywa amaru chinsa chia marogoba, nibwamuramurire. Nanche amomanyete buna ninchete tinde moka. Okorora ngogokwanera kogokonya gwateba ee ngokomanya, ngochaeti, ntaeti obere minto. Inche nanye korora abanto bachire minto gose mbuna bare mambia na okonywa. Buna ogocha nyomba botuko. Bono abwo inki okoigwera bo baba? Mobaisa goika ominto omonene ekero achete tagakora ebinto buna ebi ogokora. Irora ango, karatiga. Nokore buna orakore. Mokango! Bono obwate naye omotang'ani. Mokango gwakwana. Naki gwachera na egesende bono okonywa amaru, otete gokora buna otagete. Eh? Omanyete? Taibo bobe torambeka buya. Inakobeka Rero buya. tindaeti kwomana gose ndame mochake goteba nyancha amo, nyancha ama. Aye okorama nonarete ekero otindete. Ee, ekero ntindete nari inde omobe ta. Nonya Rero bono- tindatinda, rero kwarenge ngotinda ntiokere ng'o, tindatinda. Esura eye neye otindete rioka. Totaka komanya, torambeka buya bono. Nagotebirie. Bono kamati yane, aye bono nkamati yane, karambeka ango buya. Isabe oko omokungu anyomete, omotang'ani, tari gokora binto buna ogokora. Naende ekero Ngai achiete, achiete. tamaete buna achiete. Naki achiete? Ase ere tokomogaso igoro nonya obokima abatigete riko. Lakini tiga ndakoboria nyaboke, tiga ndakoboria, inki motatakereti tomenye buya na omorembe? Okay, aye bono aye okorora eki ogokora. Nkogekora nde, I will make sure namanyire kera egento obisete, esiri yonsi pi itaribuka. Igo bono ng'aki ng'a ng'aki bono otagete ng'aki otagete kogekora egento eke? Ng'aki Ah, otagete tobua kogekora? komanya buna nkogekora. Bono kwamerire obogonchara, bono kwang'eire goti kwang'eire gontianera, bono kwang'eire bono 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 kwaigure ng'a chinguru chiachire. Tindagotianere nagokwanera. Hee hee roche tiga ngotebie iga, eh, aye nomwana omoke sana. Nimaete nomokende mama, lakini nimbwenerete komanya kera egento kegendererete. Chingaki chiao chigoika chiokomanya kera egento kegendererete, utajua. Lakini bono iga, kende nkio ngogotebia, naende kende nkio orankorere. Aa, utastukia basi. Eh, igo bono, igo bono twang'eire koiranerania. Aa. Igo bono nyanchama orure nyo orure nyomba, bono naye gwatigaire bono embore. Ekero arure nyomba agankia agokora. Gese nere omo ogerire mpaka nachire komanya naki nyanchama yaani like ebinto mbire bigendererete ombisete igoro ya nyanchama. Omanyete lakini otateti gostoka. Lakini okagete bono naigwete econversation nkwabwate botuko na esimi, gose okagete bono enaraire. Igo okwang'eire gontegerera amang'ana ane ngokwana ase esimi. Ase yaikere bono iga bakangochungusa emanye naki ekemanyererio ngai kegendererete. Naende intwe totebi naki omwana oria gwachenchetie ekero arenge omoke norori, ninche gose nyanchama. Bono ndoche ng'aki eh, nkoebete ore esindani ototakeiri. Ntagete manye ekemaene, naende manye mwana ki oyio orenge, nagotigire, lakini utakiona. Bono gwakinire, bono kwamerire chingunchara, bono nkontebia ore ng'a nitakiona. Wa, aye inche timbwati mang'ana nagokwana, timbwati kende ndagotebie, lakini omanye iga, aye nomwana omoke sana, bochinga bosa. Yaani bono mwakinire igaa, motaete kona gontebia iga ng'a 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 omwana nachenchetie, omwana nakorete ki.